Salute à tutti, settimana nova di Campà quì, simu ind'u Rustinu per principià stu girettu, simu ind'è Jean-Claude Marchi chì hà creatu un paese in Ponte Novu sottu à a so casa, u ritruvemu subitu. RCFM è Campà quì. Ùn sò micca di Ponte Novu, sò ghjuntu in l'annate 80, per stà in Bastia, ma sò ferringulese. Ma per u travagliu stava in Bastia è dopu aghju fattu a casa quì, è aghju trovu travagliu quì in una latteria. È aghju amparatu à fà u casgiu. È dopu mi sò messu à fà, micca muratore, ma aghju amparatu u mistieru di muratore. Bè, aghju principiatu ind'è amichi chì stanu sopra custì, anu fattu una bella casa è à di fora ci hè tubi rossi, chì micca bella, à l'intornu questa casa magnifica, l'aghju vista in petra. Po m'hè venuta l'idea di fà casette. È aghju vistu, aghju fattu casette, facenu quantu 20 centi per 30 centi, per piattà stu tubu. Ma po dopu aghju fattu, aghju pruvatu à fà da mè. Aghju fattu mette un pentone per un amicu è aghju fattu una torra. Ma l'aghju fatta in piazza è dopu l'emu messa nantu cum'è un figliolu, per fine. Dopu aghju fattu a ghjesgia, era ghjuntu, da un altru, veramente micca bella. È pianu pianu l'aghju aghjustatu, ogni tantu ne facia una, và là, a mettia in piazza, eccu, dopu mulini, ponti. Aghju messu ancu l'acqua, hè diventatu veramente una passione. Bon, u tempu ùn u contu micca, aghju cuminciatu in 2002. Ma micca tutti i ghjorni. Bon, quandu aghju a voglia. L'aghju chjamatu Cariolu, per u ricordu d'un paese quì sottu à Bisinchi, trà Bisinchi è Pastureccia, chì ora ùn ci hè più nimu, l'anu cappiatu, in l'annate 1600, pocu pressu, l'anu cappiatu, sò andati à stà altrò, cum'è parechji paesi in Corsica, paisoli chì sò spariti cusì. Bon, ancu Corsi, ma assai turisti, turisti, di tutte bande, duve li ponu quistione, induve site? Australia, Russi, bon, ne vede tanti. Ucraini, dinò, rumani, spagnoli, purtughesi, inglesi, u più sò alemani. I carri, vedi, à Bastia, tuttu settembre, ottobre, sbarcanu i carri. Altra passione hè a roba antica. Aghju fattu un museu per mè, micca, facciu visità à amichi, à famiglia, è tutte e tracce di vechji affari, di travagliu, di musica, di fotografia, tutti affari cusì, zappe. Ma parechji facciu e so vechje zappe, sò quelle chì l'aghju frustate, sò eiu chì l'aghju frustate ste zappe, allora, per via, per e magagne. Parechji, bon, ammassava, è amichi chì a sanu, puru avà, ogni tantu, metterai quì in un museu, è mi face piacè. Ah, bon, un ghjornu hà da sparì. Speru chì u mo figliolu, i mo figlioli, o i mo figlioli, perchè aghju parechji. O i mo figliulini, chì sia per, o minimu intratene. Speru. Et demain, de Ponte Novu, nous prendrons la direction du village de Bisinchi pour retrouver un jeune entrepreneur façadier, Guillaume Fancellu. À dumane per a nostra seconda tappa di Campà quì in u Rustinu. RCFM è Campà quì.